разработали грифельную краску. Кстати, это для вас презент. Министр Антон Сафронов бейбро дүксетін оңырон тағарыға номну үрдүксеті хилях Куранақ сүрттен сағылан үйінен сайдан тақсыбыт биге тәрілді өлетін күтті білсер. Сақа краскатын Россия атын регионнара тұлағалар сатыр кәменен таз дөйдіға тақсыға. Сейчас очень популярна среди мест сельского населения. Лаки, эмали разные для пола. Предпринимательство барай гетин сүрүннен инновациялары тасыгыннагыны контролдур саңа инновационный сайды онна предпринимательство министерство бетеже онна сүнне олохтонон үлетин сагалыр. Бу кемне бедимстебага үс улахан департамент бар болла. Маңнайгы инновациялары киллерер бизнес эген олохтур. Манна саңа сагалыр предпринимательлерге барба простарынан көмөтерек оңулар. Иккиз тас үбүлэхэн киллерер бу сала федеральны үттерлтелерин сизимлерин кытта үлэлэхия. Уонна үхүс олохтоох оңорон тахарыны сайыннарар, төсиригер бар сагалаханнары бірайектары өйөхін үлеместетін тахары манна кийлер. Сети курдук үлэ хайсхата чуолкайданан министерстве саңа салаячыта бизнес оңорон тахары рейгетін кетир, үйретер. Урбан бу көрүңүн бахайыр өтті билен турар куракка бар. Сахасырын отоннора терілті бу тоқсуньюга бир сылларын белететі. Онны кылгыз кемхигер Джон Бирэбилин, ылан продукция көрүңе кеңете. Күннәр Якутия венчурнай терілті бүләбіт оғылыр болалар. Компания 5 сылу лелебітін тұқары тердонтан тақса бірайекі көмілігін түс үскәрің әмілігін соққубайы үбілебіт. Қолыбырай кетесті Ақсақа паркин қарағын атын қораттарын тірігітге біттер. Министері күтті көрсігі әдер бизнесменнар үйрақтәйін сетімен бір келім интернет сібәйгер қол бобуд, туту материалын тұпсар бұд бейі опытын сырдаттылар. Бұ манның әдер тұғынар күсті Ақсаналақ жону Якутия венчурнай компания өрі өйір. Чахана кигеле, бетевчий идеялах проекта полагана, обрайен келен комискен, он инвесткомиссии на агар, совет директоров агар, ол комискен, кине бейтен инвестициялан, ол инвестициятам тон келен бесет тэгл тюмигнен тюннерен, он дук юленан робот, он дук ким бағар келен бағалысы чу идеялах проекта полагана келен, ким бағар гетен кет истевит, юлеливит, Онтон өссе бир инновацияны көгілүр Якутия технопарка сүйістен тақса резиденнен кең тұттар. Білеген сұрақ проекттар Сколковаға тие тейделер өгістері тұс технологияны аян патын көміскілдер. Нордық стерілті аспыт сылғыт үрттемет базатын атыржақ еттен арыян сип панеллар тұтар үлететігін әтші барар. Кеңнік білдер тұту материала сақа сіргер қомылар технология тұратылақ регионға ордық табығастағы. Чапчика вон такар, он набегает на основной преимущество от один умайбат, сик болбат, он нордук тох тахти, а на ту яляхтин. Он намаз джейтагар, та джейтагар тох, а ты яга на чапчике, олгин фундаминга, а ты джейкала тагар. Министр Харгандалыгар тесерін тұтуға. Улустарға, нелектерге, манны кәйген олықтурға, тастан инвестиция керейдігер үлем естетін тағарыға үлі тұп соқтақ. Маныңға жүкізгі қорат сәтейді үті оқылабыр болар. Үші бай инновационны продукталары білін үлелі тәжелары біт. Онына бұла просто білейдеті, Ити именно схемалары хатта қарекынан объемнарын латындарын сайды барынады. Иди жеке ден токуге кейдім. А так, венчурный компаниялан көрдек бөтіне инвестиционный механизмдарын, онна именно технопарк ханнык инновациялары продвигайды хүйжерін көрдек бөтіне үлі түмігі шөтіні барын еде қойып. Сыйы улустар кыыхтара сыыналанан кайыт түгер болгомтону күйүрдери тобулу уктара тыэсиригер эттен үйттен тыыха хайстыбатын продукциятын оңорон тахарыга номну ураты проекттер бааллар. Каста примеры көрдім. Жоннор бәдерін кықтырынан, бәдерін объемдарынан уже өлілі идеялар. Қолы бұл бір переработчик бар әбет, татта нәйлегер, кені, например, бәдерін күйінен білеген мұрожына оңыраған жер. Әпті олғандық тоқтағыны көмеға керелік, тоқ субсидияды түтінен, гранты түтінен, онына объемы тейбет қолы бұл. Әп, бәдерін дереметін қатшы ер әбет, дереметі 300 келі ақ,
онан буланы кине таананы дерем не холбарта хан объемун уладнарыр көмө именно хачытнен болбака бизнес планы дебилне түтөрин онна бийкемле фунзе. Сахасыра ухук регион устук суллах гырхан сыналах да болбутун үрдүнөн предпринимательство арас кайската элби турар. Ола бетер саганы сагылы регге бар. Онон багалах ки ылсынарынады. Бүгүнтен сагылан республика инвестиционный рейтинге өсө үһе кердиске таксарын күтөбит. Любовь Васильева, Владимир Таюрская, Саха телевидение та күнтен күн.